Hundruð björgunarsveitamanna og þyrla Landhelgisgæslunnar leita bandarísks ferðamanns við gosstöðvarnar. Ekkert hefur spurst til hans frá því um miðjan dag í gær. Skemmtanaglaðir landsmenn fögnuðu ákaft á miðnætti þegar samkomutakmörkun var aflétt og fjöldi fólks naut veðurblíðunnar saman í borginni í dag. Á sama tíma hefur tveggja vikna útgöngubann verið sett á í Ástralíu, takmarkanir hertar í Portugal og bakslag orðið í faraldrinum víða heim. Landgræslustjóri vill nýta alla mannaseiru sem tilleggst í landinu til áburðanotkunar. Meira magn áburðarefna fer holræsakerfi höfuðborgarsvæðisins en fluttir inn til að bera á tún og í skógrækt. 20 pör voru gefin saman í Grafarvogskirkju í dag en þar voru hjónavígslur á færibandi á hálftíma fresti. Gott kvöld. Hundruð björgunarsveitamanna hafa í sólarhring leita bandarísks ferðamanns sem var viðskila við eiginkonu sína við gosstöðvarnar á Reykjanesskaga í gær. Haukur Hólm fréttamaður hefur fylgst með leitastarfinu í dag. Haukur, hver staðan þarna núna? Ja, staðan einfaldlega svo að maðurinn hefur ekki fundist. Menn hafa verið að kanna spor og hin og þessi merki til að kanna hvort að það geti mögulega verið eftir manninn en því miður þá hefur maðurinn enn ekki fundist. Þetta umfangsmikil leit. Hverjir aðrir en björgunarsveitamenn koma að henni? Það mjög stór hópur. Fyrir utan björgunarsveitamenn hefur til dæmis þyrla áhöfni Landhelgisgæslunnar verið hér að leita í dag og í nótt. Og svo hafa þetta þyrluflugmenn á þyrlum sem að fljúga með ferðamenn að gosstöðunum. Þeir hafa verið að beðnir að svipast eftir manninum sem og fólk sem að koma á gosstöðuna. Það hefur beðið að hafa augun hjá sér. Síðan hefur leitað með spórhundum. Og fleira á sex hjólum og fjór hjólum, þannig að það mikið lagt í að reyna að finna manninn en hann hefur ekki enn fundist. Maðurinn sem leitað að heitir Scott Estill og 59 ára ferðamaður frá Bandaríkjunum. Hann grannvaxinn, svartklæddur í brúnum gönguskóm og með myndavél með litríkri hálsól. Hann var að skoða gosstöðvarnar á Reykjanesskaga með eiginkonu sinni í gær en varð viðskila við hana klukkan 3. Síðast sást til hans við hraunkantinn austast í Merardölum. Kvöldmataleitið í gær var fjölmennt lið leitarfólks með spórhunda kallað út og stóð leitin í alla nótt. Þessar myndir voru teknir af leitastarfinu í nótt en þá voru aðstæður til leitar erfiðar, rigning og mikil þoka. Aðstæður hafa verið betri í dag og hundruð björgunarsveitamanna sem skipta sér í litla hópa hafa með aðstoð þyrlu Landhelgisgæslunnar leitað mannsins. Það hefur verið mjög gott í dag, það er bæði búið að vera bjart veður og það er hlýtt. En þú varst líka leit í nótt, þá voru aðstæður töluvert öðruvísi. Já, það var mikil þoka og það var rigning framan af, þannig að björgunarsveitafólk var að blotna mikið og það var náttúrulega miklu kaldara líka, erfiðara. En ertu ekki orðið dálítið langt úthaldið á þér þá? Nei, ég fór heim í nótt og svaf smá og svo maður bara komin aftur. Hvernig að leita á þessu svæði? Svæðið þannig sé dálítið erfitt yfirferðar, þetta mikið af hrauni, mikið af gjótum. Og bara sem erfitt að ganga. Þá hafa björgunarsveitir beðið fólk sem á ferðum svæðið í dag að svipast eftir manninum og hringja í 112 eða verður einhvers vart. Og hjá mér Steinar Þór Kristinsson í svæðisstjórn björgunarsveitarna Þorbjörn hérna í Grindavík. Steinar, hver staðan á leitinni núna? Staðan svo sem bara svipum var í morgun. Við erum búin að skoða eitthvað af vísbendingum, eitthvað spor og svona sem menn hefur verið að fylgja eftir en það hefur ekki skila okkur neinu. Þannig að við erum bara hérna, erum að runni að hérna, útluta svæðum og bara fara í svæðisleitir og svo erum búin að vera að keyra slóða og fljúga á þyrlum. Hérna bæði Landhelgisgæslan búin að fljúga hérna með myndavél og síðan hérna heli Austureyja kom hérna og tók tvo menn frá okkur og flaug hérna góðan hring í leitarflug og síðan erum við búin að vera með, það er búin að vera drónar og það er bara öllu til tjaldað. Það var líka leitar hundar, hafa þeir fundið ykkur að slóð? Nei, ekki svona eitthvað sem að hérna, svona bitastætt sko, það búið að merki aðeins hérna í kringum hérna raunni það sem hann sá síðast, það sem að vita við voru en það verið ekki skila okkur meira því miður. Við heyrum að björgunarsveita fólki að þetta bæði erfitt yfirferðar og það erfitt kannski að finna mann í þessu umhverju, þannig að víðast hvar.
Já, þetta er erfitt yfirferðar hluta til, er þetta bara erfið hraun og það fullt af stöðum sem hægt að leita skjóls í, þannig að þetta mjög erfitt bara svona tæknilega síðan leitasvæði. Þið byrðið fólk að hafa augun hjá sér, er eitthvað önnur skilabóð til vegfærenda? Já, það kannski þeir sem hafa verið á ferðinni hérna síðan hálf þrjú í gærkvöldi og fram á kvöld, gærdag fyrir ekki og hérna fram á kvöld, að kannski fletti í gegnum myndir sem þau tekið, hvort að gæti hugsast hann hefur lent inn á myndum og þá gæti bæði tími og staðsetning hjálpa okkur mikið til þess að kortleggja í rauninni ferðir. Rétt örstutt í lokin, hvernig er framhaldið núna í kvöld og nótt? Sko, við munum leita eitthvað fram á kvöldið, síðan þurfum við bara að hvíla okkar mannskap í nótt. Þetta er erfitt að manna vakti núna þessa dagana. Fólk er komið í sumarfrí og sumar er komið í dag. Þannig að við ætlum að reyna að safna svolítið góðu liði á morgun og taka svona stóra leit. Segjum það, takk fyrir það Steinar Þór og við fylgjumst að sjálfsögðu áfram með leitinni hérna á gossvæðinu. Sömuleiðis kæra þakkir Haukur Hólm. Og við snúum okkur öðru og fórum út í heim því Matt Hancock hefur sagt af sér sem heilbrigðisráðherra Bretlands eftir hann varð uppvísa því að brjóta reglur nálægðartakmörk sem hann hefur sjálfur verið í forsvari fyrir. Dagblöð þar í landi hafa fjallað framhjáhaldsráðherrans en á myndskeiði úr öryggismyndavél sést hann kyssa og faðma aðstoðakonu sína en bæði eru þau gift. Vaxandi þrýstingur hefur verið á Hancock að segja af sér eða að Boris Johnson forsætisráðherra rekja hann úr embætti. Miðborgin iðaði af lífi í dag þegar fólk mátti haga sér eins og áður en faraldurinn braust út. Landsmenn fögnuðu afléttingu samkomutakmarkana ákaft í gærkvöld og í nótt. Það er óhætt að segja að það ríkir glaumur og gleði í Reykjavíkurborg í dag. Fólk er frelsinu fegið. Þetta hófst allt á miðnætti með svolitlum látum en gleðin heldur áfram í dag, bros á hverju andliti og almenn sæla bara með nýfengið frelsi. Þetta er æðislegt að vera að fá sólina og aflétta öllum takmarkunum í sóttvörnum. Þetta er náttúrulega, við getum ekki fengið betri í dag og svo afmæli forsetans í þokkabótið ekki. Þið eru kannski að halda upp á afmæli forseta Íslands? Nei, við erum nú bara svona í frásleiri göngu um miðbæinn, njóta lífsins. Og þið eruð ekkert með 2 metra fjarlægð? Nei, þú sér það, við erum nokkuð nálægð hvað erum mjög nálægð. Já, bara nota þegar að kemur svona veður, bara sjá mannlífið, grímulöst fólk. Bara að skella sér í bæinn og njóta veðursins og veðurblíðunar og hérna, sjá fólk á förnum vegi. Það var frekar fólk að geta aldrei hitt vini sína og aldrei gert neitt með. Nú var allt opið eins og sund og bíó og ekkert verið að hindra þetta mikið. Það bara geggjað. Heldur það að þú munir líta til baka þegar að þú verður orðinn há aldraður og hugsað já, þetta var nú meira, þetta COVID ár þarna. Heldur þú gleymir þessu strax? Ég mun aldrei gleyma þessu. Þetta verður saga að segja bara restina lífi mínu. Við börnum mín og barnabörn og allt svoleiðis. Já, gleði á Íslandi en staða faraldursins er allt önnur og verri víða heim. 2 vikna útgöngubann tók gildi í dag í Sydney í Ástralíu vegna fjöldasmita sem greinst hafa þar síðustu daga. Portugalar hafa einnig hert aðgerðir á sama tíma og grímuskyldu var aflétt á Spáni. Yfir 80 manns hafa greinst með delta afbrigði COVID-19 í Sydney á síðustu dögum. Smitin er rakin til bílstjóra sem smitaðist þegar hann ók erlendri flug áhöfn frá flugvillinum og farsóttar hótel í borginni. We're finding that all household contacts unfortunately are getting the virus. Transmissibility is at least double what previous variants have been. So we do need to brace ourselves for potentially larger number of cases in the following days and that's why it's so important we take action now. Smitum hefur einnig fjölgað í Ísrael að undanförnu. Öllum samkomi takmörkunum var aflétt þar fyrir tæplega mánuði en nú hafa stjórnvöld þar aftur sett á grímuskyldu. Og jafnframt hefur orðið bakslag í Rússlandi. Þar létu 619 af völdum veiruna síðasta sólarhringin og hefur fjöldin ekki verið meiri síðan 24. desember.
Да, за последнюю неделю пациентов увеличилось где-то на 1/5 от того, что мы работали как бы до этого. И пока тенденция по последним дням мы не видим к снижению. Þá hafa takmarkanir verið hertar í Lissabon í Portugal, þar sem kórónuveirusmitum hefur fjölgað hratt síðustu daga. Opnunartími veitinga og kaffihúsa hefur verið styttur og mun færri fá að koma saman. Tem grande impacto principalmente por causa dos jogos de futebol, que não vamos poder exibir, não é? Não vamos poder ter clientes nos horários dos jogos, hoje e principalmente amanhã, com o jogo de Portugal. Portanto, é uma grande quebra nas nossas receitas, não é? Sömu sögu þó ekki að segja nágrannaríkið Spán, sem eitt margra Evrópuríkja, sem hafa síðustu dögum aflétt takmörkunum. Þar var grímuskyldu aflétt á miðnætti, sem verður einnig gert á Ítalíu á mánudag. So we knew it was 12 o'clock and you know we were looking around and everybody was wearing masks but then we saw everybody took it off and it was really nice. Ya me lo puedes sacar, ¿a que sí? Ahora estamos mejor, ya no hay COVID, bueno sí que hay COVID pero ahora es todo más relax, pero la tenemos que mantener igualmente por la distancia social, pero ahora está todo mejor. Yo estoy totalmente con la libertad, tenía ya ganas que llegase este momento. Ha sido un año complicado, complejo y continuamos avanzando, que era importante. Franskur dómstóll dæmdi í gærkvöld Valéry Bakou í 4 ára fangelsi þar af 3 skilorðsbundin fyrir að hafa orðið Daniel Paulette eiginmanni sínum að bana árið 2016. Bakou hafi þegar sætt gæsluvarhalda í 1 ár og var því látin laus. Máli hefur vakið mikinn óhug í Frakklandi en Paulette var stjúpfaðir hennar, nauðgað henni og misþyrmdi ítrekað frá því hún var 12 ára gömul. Hann var dæmdur í fangelsi en ofbeldið hélt áfram. Hann þröngvaði Bakou í hjónaband Seldana nauðuga í vændi og barnaðana 4 sinnum. Meira en 700.000 manns höfðu undirritað skjal þar sem þess var krafist að Bakou yrði sýknuð. Yfirlæknir öldrunarlækningadeildar á Landspítalanum segir brýnt að koma upp sérhæfðum geðdeildum fyrir aldraða. Áform voru það fyrir hrun. Mikil ásókn í sérhæfða hjúkrunardeild markarinnar fyrir aldrað fólk með geðraskanir. Fyrir 15 árum stóð til að koma upp geðdeild og fleiri sérhæfðum úrræðum fyrir eldra fólk á Landspítalanum. Sérhæfð hjúkrunardeild fyrir aldraða með geðræna kvilla, geðdeild fyrir aldraða og vettvangsteymi verður komið á fót á næsta ári. Þetta var niðurstaða þverfaglegrar nefndar þáverandi heilbrigðisráðherra. Á þessum tíma voru 2 öldrunar geðlæknar starfandi á Landakoti og þar áttu að bæta við göngudeild og innlagnadeild. Áætlununum var haldið til streitu þar til haustið 2008. En við sjálft fjármálarhraunið þá skolaðist þetta út af borðinu og komst aldrei á lækirnar. Við mistum þessa 2 ágætu öldrunargeðlækna úr landi og síðan hefur enginn verið á Íslandi með þessa sérþekkingu. Pálmi segir að fólk með heilabilun fái þjónustu við hæfi en öðru máli gegni fólk með lindisraskanir eða geðrofsengjani. Greiningum, meðferð og eftirfylgd með líðan þess hóps sé ábóta vant. Það þá með viðvarandi einkenni sem og þeim linnir ekki. Þetta bara spurningin andlega líðan og lífsgæði að hvort þau séu slök eða ekki. Hann segir að fyrir nokkrum árum hafi verið sýnt fram á að einungis 3% þeirra sem leggjast inn á geðdeild séu yfir 67 ára aldri og það segir sína sögu. Þetta fólk hafi aðrar þarfir en yngra fólk, það sé oft með marga sjúkdóma og á flóknum lyfjakóktel. Eitt af því sem lofað var vorið 2006 var það veruleika. Á hjúkrunarheimilinu Mörkin í Reykjavík komin sérhæfð deild fyrir aldraða með geðraskanir. Þar voru upphaflega 10 pláss en þeim var nýlega fjölgað í 20. Sum af þeim sem þar búa hafa glímt við geðsjúkdóma alla ævi, önnur veiktust eftir langvarandi vímuefnaneyslu. Fólki yngra en almennt gerist á hjúkrunarheimilum, oft 70 og dvelur því lengur. Það mikil ásókn að komast að, það þarf að finna einhver önnur úrræði því að það komast ekki þeirra að sem bíða. Hann segir þetta fólk ekki passa inn á hefðbundnum deildum, til dæmis vegna hegðunarvandamála. Og þessi eftirfylgni og eftirlit með því að fólk taki lifin sín á réttum tíma og þegar að það kemur eitthvað upp á og starfsmenni sjá að það stefnir í kannski manníu eða slíkt, þá þarf að hérna, fylgjast með því og greina það snemma til þess að það verði ekki til vandræða. Verkfræðingar höfðu varað við meiri háttar galla í Champlain-turninum í Flórída sem hrundið aðfaranótt 5. dags. 4 hafa fundist látnir í rústunum en 159 er enn saknað.
55 íbúðir í 12 hæða fjölbýlishúsi hrundu til jarðar í bænum Surfside skammt frá Miami aðfaranótt fimmtudags. Á blaðamannafundi í dag var greint frá því að verkfræðingar vöruðu við steypu skemmdum í húsinu fyrir 3 árum sem hefðu geta haft áhrif á burðarvirki byggingarinnar. Því hefur verið ákveðið að skjóta skjólshús yfir íbúi samskonar fjölbýlishúsi sem sama verktakafyrirtæki byggði. Something very, very wrong was going on at that building and we need to find out. However, that's not today and that's not tomorrow and that's not the next day. Our number one priority right now is pulling those victims out of that rubble and supporting the families. Eldur neðarlega í rústunum hefur torvelda leitarstarf og þurfti slökkvilið í dag að grafa skurð til að stjórna eldhafinu. It's extremely difficult to locate the source of the fire and so they've been working around the clock. These fire rescue teams, these brave men and women under the rubble to fix this problem so they can get on, but it is hampering our search efforts. 159 er enn saknað og ættingjarnir hafa beðið milli vonar og ótta síðustu sólarhringa. It's a struggle. We are praying every minute. We are hopeful that she's there alive and we're going to see her soon, be able to hold her hand and kiss her. And we love her so much and we're going to see her soon. Bandaríska lyfjafyrirtækinu Johnson & Johnson hefur verið gert að greiða New York ríki 230 milljónir dollara eða 28,5 milljarð króna í sekt fyrir að hafa ýtt undir ópíóiða faraldur í ríkinu. Sektin hluti af sátt sem náðust milli New York og fyrirtækisins en samkvæmt henni ber fyrirtækinu einnig að hætta öllum viðskiptum með ópíóiða í Bandaríkjunum. Fleiri ríki hafa farið í skaðabótamál við fyrirtækið sem framleiðir einnig Janssen bóluefni við COVID-19 og nú standa meðal annars yfir málaferli í Kaliforníu. Hægt væri að minnka kolefnisspor vegna áburðarnotkunar verulega með því að nýta mannaseyru til áburðar frekar en innfluttan áburð. Landgræðslustjóri segir þetta raunhæfa leið til að nýta lífrænan áburð. Tilraunir eru hafnar á Geitasandi í Rangárvallasýslu. Þar sem áhrif ólíkra lífrænna efna á gróðurframvindu á rýrum mel eru borin saman. Molta, fiskiseyra, mannaseyra og fleiri efni eru borin á og kannað hvaða áburður bestur. Landgræðslustjóri telur mikið verk óunnið í nýtingu lífræns áburðar. Við þurfum að nýta allan lífrænan úrgang og þegar ég talar lífrænan úrgang þá er það líka saur frá mannfólkinu og það sem við erum að dæla út í sjóin. Og því miður erum við að dæla út í sjóin frá höfuðborgarsvæðinu svipuðu magni eða jafnvel meira heldur en allur áburður sem við erum að flytja til landsins á hverju ári. Þetta eru verðmæti sem við þurfum að koma í vinnu fyrir okkur og með því þá náum við líka að draga úr kolefnis spori þjóðarinnar. Í Mývatnssveit stóð til að setja upp hreinsistöð sem kosta 800 milljónir króna en þá kom upp hugmyndum hvort ekki mætti nýta seyru sem áburð. Haughús hefur verið byggt þar þegar og verður seyru safnað hún geymdi yfir vetratíman. Þvagefni verður blandað í til að drepa sótkveikju. Landgræðslustjóri segir þar lausn fundna á tveimur vandamálum. Mengun í Mývatni vegna úrgangs og skorps á áburðarefni á Hólasandi. Unnið er að því að finna út hversu mikið lífrænt hráefni leggst til sem nýst gæti til áburðarframleiðslu á landinu. Rannís styrkir verkefnið til 2 ára en samstarfsverkefni um þróun á íslenskum áburði með sjálfbærum framleiðslu aðferðum hófst í byrjun árs. Brúðarmarsinn hljómaði hvorki meira en ég minna en 20 sinnum í Grafarvogskirkju í dag þar sem framfóru jafnmargar hjónavígslur. Þau Hafdís Helgadóttir og Ragnar Ingi Guðmundsson búsett í Hveragerði mættu á glæsilegum Fordbíl í stíl við tilefnið hálftíma fyrir athöfn í dag en höfðu þó hægt sig í kirkjunni því þar var verið að gefa saman par að austan. Prúðbunir gestir þeirra gerðu slíkt til sama þar til koma þeim. Hvernig lið? Spennt bara. Prestarnir fjórir í Grafarvogskirkju auglýstu nefnilega fyrir 4 vikum þar sem þau kalla drop-in brúðkaup. Það mætti nefna færibandabrúðkaup. Viðbröðin lét ekki á sér standa, 20 samtals. Ert þú sjálf að gefa mörg pör saman í dag? Ég gef 5 pör saman. Af hverju eru þið að þessu? Við erum að þessu til þess að, fyrsta lagi veki athygli á því að það bara gott að vera gift ef fólk ætlar annað borð að vera saman. Lagalega,
að það er öruggara og að sýna það að það er hægt að koma í kirkju og gifta sig án þess að sé eitthvað tilstand. Hvernig fólk er þetta sem er hérna í dag? Þetta er, myndi segja bara alla tegundir af fólki. Hér kemur fólki í gallabuxum og ekki með neitt með sér eða í brúðakjól með fullta fólki. Já, eða öfugt í gallabuxum með fullta fólki og brúðakjól og engan með sér. Og hér er ungt fólk, hér hefur verið eldra fólk sem er búið að vera saman í yfir 30 ár. Til hamingju. Takk. Það fullta fólki hérna brúkun og svona, en þið eru ekki með eins mikið svona umstang eins og í venjulegri veislu eða hvað? Nei, þetta var bara hafið það, já, ég veit já, ekki. Og bara skála heima á eftir. Voruð það að gifta ykkur líka því nú eigið þið litla fallega dóttur? Já. Já, þegar komum við barn og hús þá er betra að klára það. Hvað eru fannig að vera saman lengi? Síðan 2016, byrjun 2016. Já. Þannig að þetta er búið að vera ást frá þeim tíma. Já. Það var aldrei snúið til baka mér allavega. Til hamingju. Og þá ætlum við að huga að veðri. Sumar, hiti og sól hefur á nefa kætt marga landsmenn í dag. En á morgun verður gæðunum heldur misskipt því vestan til á landinu mun þykkna upp í nótt og á morgun og lítið sjást til sólar. Hins vegar verður lengst af bjart veður fyrir austan og hiti víða og yfir 20 stig þar sem best lætur. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum og það Kristjana Arnarsdóttir sem sér þær í kvöld. Það var sannkölluð þjóðhátíðarstemning í Þorlákshöfn í gær þegar Þór lyfti Íslandsmeistaratitlinum í úrvalsdeild karla í körfubolta í fyrsta sinn í sögu félagsins. 16 liða úrslit Evrópumóts karla í fótbolta hófust í dag. Wales og Danmörk mættust í Amsterdam. Og undarlegt slys í Frakklandshjólröðunum, óheppni á PGA-mótröðinu í golfi og orkumótið í Vestmanneyjum. Þetta og fleira í íþróttum hér rétt á eftir. Missum ekki að því en við ætlum næst að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. 100 björgunarsveitamanna og þyrla Landhelgisgæslunnar leita bandarísks ferðamanns við gosstöðvarnar. Ekkert hefur spurst til lands frá því miðjan dag í gær. Skemmtanaglaðir landsmenn fögnuðu ákaft á miðnætti þegar samkomutakmörkun var aflétt og fjöldi fólks naut veðurblíðunar saman í borginni í dag. Á sama tíma hefur tveggja vikna útgöngubann verið sett á í Ástralíu, takmarkanir hertar í Portugal og bakslag orðið í faraldrinum víða heim. Landgræðslustjóri vill nýta alla mannaseyru sem leggst til í landinu til áburðanotkunar. Meira magn áburðar efna fer holræsakerfi höfuðborgarsvæðisins en flutt inn til að bera á tún og í skógrækt. 20 pör voru gefin saman í Grafarvogskirkju í dag en þar voru hjónavígslur á færibandi á hálftíma fresti. Fleiri verða sjónvarpsfréttir ekki í dag, öll nýjustu tíðindi má auðvitað finna á rúf.is og í útvarpinu allan sólarhringinn. Takk fyrir samfylgdina og njótið helgarinnar. Á rúf í kvöld.